Evo ti sunčane, jedno ne plako. Ne vidi. Daj meni jedno. Čekaj, super ćemo. Da suze ne vidite, dečki. Nego sljedeće, šta reagiramo, dečki, Relja izbacio album malo. Album je malo jaka riječ, izbacio je EP, 3 pjesme. Ali ja Relja izbacio album, dečki, pa... Relja sretan, ja sretan. Malo kasnim, mogu bi se reći. Ali da se kužimo, nisam streamao 2 tjedna, bio sa bolestan. Reakcija na Relji novi album, je spreman. Relju znaš ka ne? Da. Ok, bravo. Prva pjesma, Odiseja, idemo. Ok, prelazimo sa repa na... na depru. Nemoj mi plakati, molim te. Neću. Ok, nemoj. Jer Relja stvarno zna pogoditi nekad u srce. Ajmo. Rakete poleću za nas, neke lete iznad trase, ja udaram u isti rejste, pitanje ko će kriti spase. Ovdje me se čini, da ti lik uopće opet nema, autotune nema. Ne, ja mislim da stvarno nema uopće autotuna. Rakete poleću za nas. Ne, ja nećem autotune ovdje. Malo. Nećem ga uopće, Mislim, naravno štimali jesu vokale, malo možeš vokale štimat. Ovdje ali autotune uopće nema, meni se čini. Respekt Relja. Ja udaram u isti rejste, pitanje ko će kriti spase, u temi naša sam naš sve, voliš me da je odmah sve. Ovo mi se jako sviđa. Iskreno ovo mi se jako sviđa. Možda ću plakat. Zezam se. Ok, dečki, plakat će mi rođak. Ne zafrkao. Pogodi, dobro pogodi. Ne vidi. Daj meni jedno. Čekaj, super ćemo. Da suze ne vidite, dečki. Sviđa mi se, jako mi se sviđa. Zašto nosite sunčane? Valjda si se tek joinao. Reagiramo na novi album od Relje pa da nam se suzne, ide? Da ne? Da, mene podsjeća, potrefila me u srcu, pomislio na bivšu nazad. Da, pomislio se on na bivšu. Nego skidam sunčane, jer ne vidim zapravo ništa pa... mratim svoje dečke. Ovo je jako, Relja, Relja, najjači si, bato. ovo je stari Relja. Da. Onaj, samo fali Vladu još. O, pogađa u srcu. O, pogađako. A spot mi se sviđa, spot je jako jednostavan, ali mi se sviđa, baš zato pošto pjesma je tako jako sirova, jednostavna, to mi se baš sviđa. Pričam ko da znam nešto. Da ne, spot mi se baš sviđa pošto pjesma je tako... Realan je spot, znaš. Da, pjesma je... Ima smisla da, spot. da, ali pjesma ove nema autotune i spot je isto tako onako sirovito, stavlja onako lijepo filter. Da, napravi spot da paši uz pjesmu. Da. A i sigurno je jeftino bio. Ali ne, stvarno top je spot, bravo ja. Čekaj, možda je Drag Moto snimio. Ovo je Pano ga snimao. Ovo mi se sviđa, Ovo mi se baš, Relja, Ok, Relja, Relja, šta radiš ovo? Relja, šta radiš ovo? Ko ti slomio srce, Relja? Relja, da im samo ako je Nikolija još živa i da nije bilo s njom nešto. Ili su se... Daj pogledaj. Ne živa je Nikolija još. Skupa još. A jesu, skupa su 100% još. Jer ova pjesma meni zvuči kao da su se rastali, braća. Da. Ne, još je tu, dobro, još skupa.
Relja, ko ti je srce slomio, brate? Skupa si sa Nikolom i Ranja, alo? Možda je žalosno da ne može streamat s nama. Pa to je. To je To je. 100% bar. O, kida, ovo baš kida. O, nego da malo mijenjamo temu, Relja, dakle sunčane trebaju, mislim da je to. I zašto imaš sunčane po kiši? Ne pojma. Relja, stvarno pjesme top je, u srce pogađa odmah je. Jebote, naježio sam se. Relja, daj. Relja, ko te slomio, Relja? Ne, ovo je stvarno top je. Ne, ovo je stvarno top, evo u srce pogađa. Ja sam naježio. Aha. Dečki, moram se javiti bivšoj. Moraš i ti, ne? Ja bih se javio. Ne, kida, stvarno, nove super je. Odiseja, ne, stvarno. Doslovno i pauza treba onak par sekundi i da sabere sve to u sebe šta je rekao, Relja. To je preko je. Braćo, zvučim ko stvarno najveći ten real, ova pjesma je prelijepa je. Ovo je najviše bolilo sad. Bolilo kad ti bacio ovu cijelu cigaru stari. Di je bacio? Ne Bože da je cigaru bacio! Je, bacio je. Ne Bože, cigaru da je bacio! Oni su ga iznemirali. Nemoj cigaru bacam po Relja, znam da ti je Nikolja slomio srce, ali nemoj cigare. Deco, nemojte pušiti, nije zdravo. Je. Kak ne kažeš? Oj. Ne poziraj. Cigara je kak se kaže, lojalnija nego žena. Ona gori za mene, ja umirem za njom. Deep talk. Hoću klipat, znaš. Znam. Završit ćeš sutra na TikToku, pogledat ćete 5 ljudi. Ako Bog da. Ako Bog da, može 6. Ljudi, znači, niste u sobi sa mnom, ne vidite ovo, ali buraz, meni se onako dlake digle, znači, Nanježio si. naježio sam se full. Pogodila je srce. Da. Pogađa u srce. Doslovno mi usnica onako vibrira, kak je jako... Buraz, ovo je stvarno jako je. Daj makni, ne možemo ljudi, pogledaj to do kraja inače. Braćo, ovo će... braćo, znači zadnja pjesma šta me rasplakala je Eminem A Rose bila. Ta me pjesma onako uspjela da rasplakat, ali buraz kaj ovo Relja je. Znači, Mene ovo bacilo na još sliča, majke. oprostite šta prekidam tak puno, ali onako pjesma stvarno pogađa, baš jako je. Relja je. Šta je tebi? Koja si ti budala? Šta je tebi? Relja je. Ovo gitara pozadini isto. Bit ću iskren, meni je bilo lakše na bandru reagirat neko. Meni je bilo lakše se s tobom svađat, di su snimili spot, u Japanu ili u Frankfurtu. Nego je, poslušaj. da, ne, stvarno je, ovo me stvarno pogodilo je. Znači, doslovno riječi će nemam, tekst mi je super, onak, Relja ima taj glas njegov, onak, doslovno, no, šta, pjeva već to bih 15 godina, onak, ne?
Mislim da oko 15 godina već pjevaju više, stvarno onako super je. Ova pjesma je dobro baš ovako za... Odiseja, baš me je polo. za polomljene srce. Ljudi, Tugu. kada bivša prekine, kada žena prekine sa vama, nije ako nego kada slušate ovu pjesmu. Znate, znači, ni nemam curu trenutno, malo reklama, slobodne cure. Nijam mi polomilo srce. Ne, baš onak. A najviše kad je cigaru bacio. Baš, kad je cigaru bacio. Ja mislim da znam zašto pjeva tu pjesmu. Prestoj pušit. Prestao pušit, brat. Brat je prestao pušit. Tuge, ma. Ok, kako se tebi čini Odiseja? Vidim ti oči. Za sljedeću pjesmu uzimamo Sunčane ili? Da. Možemo i bez. Izdržat ćemo mi to, Damjane. Ne stvarno relja, top, Ostavio si i mene. Pogodila je, bacilo me nazad za vrijeme bivšom. Znači, ostavio si i mene i Damjana bez riječi, a ljudi koji znaju Damjana znaju da ga je teško staviti bez riječi. Idemo sljedeća, Intercontinental. Ok, zvuči mi malo sretni za početak. Aha, daj Bože. Daj Bože da sretni je, jer nećemo zdržati mi. Ne, nije, opet će biti. Je to isti spot ili? To si ja. Gasi se. Ovo mi se jako sviđa, ovo mi se jako sviđa, ovo mi je gdje ga već. Treba naočale. Dajem vape. Ovo mi se jako sviđa. Da. Ali spot je isti, ja mislim. Ali da, lijepo je pjesma. Ovo jako dobro. Ovo je jako lijepo. Odiseja mi je tužna bila, ali ova mi je baš lijepa pjesma. Ali no joke ljudi, da malo temu mijenjam. Relji stvarno puno bolje gdje stoji Čelavo. Ovdje staviš tamo. Ok, nije isti spot, ali pjesma mi se jako sviđa. Da, početak je bio isti. Početak je isti. Moguće da je ovo onako više kao onako šta ako, kao onako ista situacija, ali kao šta ako se desilo nešto drugačije u toj situaciji. Da. Ali iskreno, spot mi se isto tako sviđa. I sviđa mi se šta Relja, autotune ovdje nema. Brutalna pjesma. Sviđa mi se ova gdje ovo isto malo više življa. Da. Ovo je prošle. Da plaće skoro, Super. Samo nek ne baci cigaru još. Nek ne baci cigaru još jedno, Baš Relja će rasplakat i mene i njega, Samo nek zapali bembe, to onda gotovo. Ne, bože bembe. To ako se desi gotovo, ljudi. Ali flow mi se ovdje jako sviđa kao taj melodija. Meni počeo ovako na 90s. Nights, da, to nekako stavi taj love pop, love rock, kao da. Podsjeća me kao Machine, onaj MGK sada, Da. što radi. Da. Baš me podsjeća na MGK-a sada. Sviđa mi se. Sviđa mi se, da, baš dobro.
jako je dobro. Moram stopirat stalno radi copyrighta, znaš? Ali me doslovno uvuče tako u pjesmu da onako želim je čut, ne mogu je stopirat. Ne pitaj me bebo moj kazino dok letim. Vremena je soba u njoj sinoć opet Razbijem ko poslije plaje vino boje kriv. Preljepo je. Probudim se značu život poslije smrti. Muka je da kažem. Ovo, ako probudim se, značu život poslije smrti. To isto, kida, relja. Respekt, znači album 3 pjesme, EP onako, ali lijepo kido. Se značu život poslije smrti. Muka je da kažem nikad više. Ispod sunca tražim nikad kiše. Čujem uz popuda me uzbode. Upune ovu uše. Igra đavo priča tiše. Zašto lažu neće ove bitke proći neka. Ali Odiseja je bila puno tužna, meni je, znači, Sad će nas iznenaditi još treća pjesma. znači iskreno, ovo bi slušao puno više, po meni. Ovo bi češće slušao, ali Odiseja da me onako odmah pogodila. Proći neka. Da se desi sad dok te prištine boli me tak, boli me tak. U druga more izgleda da se sve nosi reka, nosi reka. To sam čekao, samo to sam čekao ko atentat, ko atentat. Jako mi sviđa, znači doslovno riječi nemam onako ko, ne znam šta bi komentirao uopće. Da. Dakle, glas mu je super, melodija je super, da mogu to reći, ali zvuči ću kao onako basic, ali kad je tako, brate, dobar je lik, dobar je. Mene ovo previše pogodilo, idemo kod bake u stream. Ne, ovo je stvarno prelijepo je. Ovo je stvarno prelijepo. Prelijepo. Življa je od prve, Odiseja, znači Odiseja da me je skoro rasplakala. Ova nije tako jako, ali... Ova pjesma za vibe više. Ali prelijepo, da, vibe je dobar. Ovo, znači, zamislite u klubu burešite si neku žensku. To ti možeš samo zamisliti. Nemoj samo u klubu rješava ženske. To si ti možeš samo zamisliti reći neku žensku, nego zamislite da rešite se neku žensku, možda jeste rešili već neku. I da vi u klubu pevate skupa, ovo tu. Ludlo. Intercontinental, dobar. Složi se sa mnom? Slažem se. Dobro je, stvarno je dobar. Eldorado ide sada. Na zdravlje. Nisam gej. Znam. Stigni me za ruke, Jao, bit će opet govor. previše je klizavo. Imamo još samo 5 sekundi, vreme je da priznamo. Davno umrle 2 zvezde, još na nebu sijamo. I kad skinemo sve laži, ostaje nam čista bol. Nekad htio samo ljubav, prošlo Vukoru ostavlja. Ajmo mi tamburaše neke... tebi novčane, stari, opet. Hvala stari. Ajmo mi tamburaše neke naći i da reakciju bacimo na njih. Bolje bi bilo. Evo, Bolje da reagiramo na Bosnu i Italiju. to na kraju snima. Nećići te lutam, svi vidi od požara. Ko se sprema opet, Ma ne vidim roga. vidim još 100 košmara. Nisam znao da te čuvam, živim život kockara. Kad pričamo o kockarima, ako imaju neki sponzori, Javite se na Instagramu. javite se na Instagramu, brate, možete se javiti na mailu što se mene tiče. Može da govori.
Ovo ne kužim, kaže, da umem pevati. Pa, po meni, Relja je trenutno jedan od najboljih pjevača na sceni, od muških. Da. Osim možda Lil Stay, dečki Lil Stay je malo bolji, ali o tome nismo spremni pričati još. Ona, pare lete, samo neka lete, ja imam. Da, ne, Ovo što smo s Leonom gledali. to što smo slogali. Nemoj, molim te, nemoj, molim. Ne, Relja, nemoj se brinuti, znaš pevati, dobro. Ok, previše odugovlačimo jer ovo je stvarno teško za reagirat, dečki, znači... Inače, stvarno reakcije radim lagano. Vidjeli ste kod Srema kak sam bilo. Ajmo. Ovo mi stvarno da onako old school vibes, Onako stare pjesme onako, iskreno podsjećaju me, ne znam zašto, pretjerujem možda malo, a podsjećaju me na one stare pjevače kao Boban Rajović oni. Po meni, malo. Da. Prelijepa pjesma, iskreno. A brutalnu pjesmu bi imao s Breskvicom isto. U ovakvom stilu. Da. Ili sa Nikolijom možda, znaš, njegovom ženom. Pa dobro, sve jedno. U biti to mi ima već pjesma, ja mislim. Ali Relja, ko ti je slomio srce, pa nije valjda Nikolija. Ovo mi se sviđa kako je samo flow promijenio i počeo onako više malo repat kao, ali melodično, to mi se baš sviđa. Ali ovo me podsjeća stvarno na pjesmu staru neku, ne znam koju, ali taj da umem pevati, to me baš podsjeća nešto. Prelijepa je pjesma, iskreno prelijepa je pjesma, jako je dobra, slažem se sa mnom. Brutalna je pjesma, ja se čak iznojim malo, evo toga.